moni lava o ni lava singa. Mafuafuanga i le tō whāna e ina. Whāpea fo i le nei tū. A whōlaunga o le so ama. E whai la tū i le ama i le pule a le sili sili ese. Si whawhanga o le tai au whaue. O le atua lo tātou ta mai pa ia lava ia e whāwawau. Wa ia Sauniga le ala mo i tātou i le ola Manuia. A wā le soifua whaloina. Le soifua le lei. Wa ia au Maia mo i tātou o le mea lofa. E afua mai a Yesu Keriso. Ia i nā mai nei le whapa ianga o le nganga pa ia. Le whana ue o le tua. O Maia. Tātou tāpua i atu i le atua. Te i lātou o ana mea na whai. E lei whātali atu i lātou i lāna pule. Wa lātou tu ina nau lava i le vao. Wa lātou tofa fo i le atua i le vao. Ta talo o le nganga pa ia. Le tua lo mātou ta mā pa ia. O le atua e mamalu. O le atua o le alofa. O le atua o le anga le lei. Whawhatai lo mātou ta māpa ia i le nei tūla. Wawa no mai o le mauta o le langi le le ie. Walau longa le langi le tāpua inga marifo ngā lau whanau. Ai mātou te wala au i lawa whio o no i mātou o tangata whātau wā. A whālo whina ngalo lo mātou ta māpa ia. Whāpa ia mai ata i mātou taito tas. O le ngata le nei tū, a o le lalo langi ato o mātou whaitapua inga i lawa whio. Mātou te wala au le awa mare mi ngau i lawa whio. Wa oi o le tuore te mau le alo mare ngang pa ia. Manuia mai i ate i mātou TUSI lo whingalo. I le sausa wina o lo wanganga. I le suafo o Yesu Keriso lo mātou wali i. Ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga.
Tatua tuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, ngangana fa Peritania. Ua o fatua tua ile tua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na Faia le langi ma le la langi. O fatua tua fo ia Yesu Keriso o lo na alo e to tasi o lo Tatou oli. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau mai ia Maria le Tapuai. O le na pua ngā tia i le pule o Pontio Pilato. Sa Fasa Taurina, sa Maliu, sa Tanumia. Na o ifo se oli, o le asotolu na toe tu mai ai na ie oti. Na fioa e le langi, o lo wanofo o ia i le tu taumatau o le atua le tama. O le eona le malosi umalava. E a toe a fio mai o ia e whaamasino i e ola a toa me e oti. Ua o whatuatua i le nganga Paia. Ua o whatuatua i le kare sia Paia e au fiainu uma. I le mare mafutanga le au Paia. Mare whaamangaloina o angasala. Mare toi o le mai o le tino o le tangata. I le mare ola e Tuavao. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteousness, will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, finding in common that faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. O tātou talo sanga, whaafutai, whātou senga manaonga. O Sauniga re ti a kono toia ina, sa ngala whae te manu. La Tatou ifo matatalo i huma o le atua. E iai e se tua oi o loua lofa ma le tangata. E whaono tau fia ai lo mātou tauina pea, ma sanga vivi pea, ma Faamanuina lo lama lofa le whaatua oi. O le ala lea o lo mātou lotu mai. I to tonu o lau a seta, o le mea whai ngā luenga lau e kālesia, e whaau o wai la mātou au nanga ma la mātou tautua i a te oe i le neifo i aso. E mātou te sanga whaapea atuai, whaafetai i lo walofa ma lo wangalilei.
Ua i auluma nisi vaenga o mātou whaafitai e whaia pea i auluma. A o le nei po i pāanga while mu ua mātou maua. E sanga Alopopo i nai pea le loto whaafitai a. Ona o lo alofa tala tala ngata ia i mātou malo mātou wola. Whaafitai le atua mo mea uma. Si o manga o lo mātou wola, i mea eva ia o mātou mata, whetangofi iai o mātou lima, matango tango, mapai iai. O le whaailonga lava lea le li ia. O le manaa o le tangata e fia taritonu pea, o e lava o le atua moni e totas. Tu mau atu pe ia i a te oe lo lava vi inga e whaavavau lava. O la mātou whaafitai, ona o lo wanganga. O lo mātou whesoa soa ni sili, o lo taitai au ina i pea, lo mātou wola whefo ia, lo mātou wola pala a aingo fie, male musua e maise o le AUTU. E mātou te whaafitai. Ona o le mana o lo lava nganga na e tuu ina mai. Lava matutoe lea malosi anga e whaa, malosi au ina ai lo mātou wola sava vali pea i o uma. O fua o lo walofa ma lo wanga le lei, tumu ai o mātou ainga i o mātou fale ma so se si o manga o lo mātou ola. O fua i le tino, o a lava mea uma mai ngā luenga, ma mātou sa ilinga. Ua mātou whaasoa ma whao ngā ina, ua lava matutoe ma ua whau ma soroi. Whaafetai ia ua fionga, a wā o le mana i sili lea, lo fafanga i nai o mātou loto mā nganga Tapuai ma le sa ili i o uma. Ma le whaafetai sili o na o ke riso. Le tongi ola e le to e mawhai o na whaalua ina i se isi lava ola. Lou lava soifua pa ia na ofo ina mai mo i mātou, ina ia o mātou ola. Whaafetai te le lava. Mātou whaato ese i o luma, a wā e iai e se tasi o i mātou, e whaafia mi o tonu, i o luma a wā o le atua oe e ati lau si le whanga. Whai ia lo whaatau waa e whaima leo, o la mātou tāpua inga whaaletara lei i o luma mātou te whaape atu. Le ta mālo whai, whaama ngalo i mātou. O le atua oe o Manuia, o le ola nei, o ata e ao ma ata li. Ai mātou te li tau tala lava i se upu ma le mātou wasamonga. A oe a o le atua e tumu i le alofa ma le alofa muti vale. Se i e Faamanuia mai. Faamanuia whai ngā tāpua i ngā loa tunuu ma lola lolangi o lau whanau Tapuai o e ua whaatua ma taritonu i ate oe o le atua o le ola. Se i e Faamanuia. Faamanuia i au auna ona o le tō matauina ma le wholaina o lau whiau whaaletara le lei. Ia alu pea ma le mana ma tō whasia e le mana o lo wanganga loto ma le whaalongo ia i au tangata. Ia tele ai ni a nganga mo oe ma lo malo. Mātou manatua ma le alofa, lo mātou whaasino manga, o lo mātou watunu. O loo iai pea le āmatanga o lo mātou wola wha le whaatuatua o au e ka le sia. Ai maise o whale a onga nā oa o inai i mātou mai o mātou tua a ma mātua. Se i o mai lava ia i mātou, ma nei au ngā tūpulanga ma mātou whanau. Mātou te ole atu i a te oe. Se i e Faamanuia.
Whamanuia Samoa ngalua mataita inga malo. O ilatou wa e totofi pani mawhaau e avea mataitai o tangata. Tatalopea i lau afio o le atua o malo. Se e awali itia o latou whaiwa whita malele whaingofie. O fete na inga o mawhauwhaunga ma le tau mawhai o le ti apolo e loto iai a o tau awa mea ina le whaati nonga o tiu te mawala au. Le ali ie o oe lava o le atua o Samoa. O oe lava o lona whaawai papa ma lona whaawai whaavavau. Se i e Faamanuia. A o le loto iai o lau ngā luenga Paia o lau e kālesia i matawai ese ma FAITAU langa e fia o au auna o e o lo o talafa auto ma momoli pea le tala lelei e le auna o le val au i lau fia ia iai le mana o lo nganga i o lato whaivalo fili Faamanuia o matou ainga o whaamuri mai ai ma o tangata o tutoe se ia lofa vai lua tutusaina so matou manuia. Fo iane la matou waungani i lau afio pe a tusa ma lo finangalo matou manatua ma le alofa lau whanau mafatia ma le puapua ngati aina i le lalolangi i so se tafa. Ia lango maluina o latou whaalongona ti ngā malongona mafatia. E le pa i le muane o lo wanganga ma lo mana whaamaise whaamawhanawhana ma whaaola. Faamanuia i matou o tiu te mawhaiwa ese wa e tutofi matou e au nai. Ia o matou tautua ama lo matou iloa. O mea ua whaia i lalo nei. Ua e whaamawina i lungana. O la matou tutalo i lau fio. Lau tapua inga ma le folofolaina o fio Paia i se taimi o muamua. Tauto o luaina lau au nai le mana fetalai o lo wanganga. Lau e kālesia nei malona ati nae ai maise o na fuafuanga ma whaamoemoenga tā ua o mātou o tatalo atuai i a te oe i se taimi ma se aso ma se tausanga ua fuafuaina. Tuuina atu pea Tatou FAITAU pulenga pea ma lau afio e tonu ma Manuia ai mea uma. Tatou ma lau afio i le nei aso i le amatanga lava se i o atu i le uma. Sanga tele pea se vi inga o lau afio. Faamanuia le nei au nanga ia avea ma faitutoa ia avea ma lupe o le tana lei. Na te whaau au atu lau au fola i loto ma nganga Tapuai. Nisi nao vaenga o a mātou tatalo whaatasi ma le tatalo le tangata lavaia o i tutonu i a te ia. Mātou avane i lea whea whelilo ma tu atu i a te oe. Ia whaia pea lo finangalo. Ai tuu o mātou loto. Ua mātou wole ma wala watu e arele sua hopelo i Jesu Keriso o le alii ma le whaola. Amen. Tatou vivi atu i le tua i le pese ua Sauniga.
Faitauina o Fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania, Ngangana fa Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the New Testament, Corinthians, 1st, chapter 7. We are going to read responsively reading from verse 1 to verse 9. Corinthians, 1st, chapter 7. We are going to read responsively reading from verse 1 to verse 9. Let us hear the word of God. Now, concerning the matters about which he wrote, it is good for a man not to touch a woman. But because of cases of sexual immorality, each man should have his own wife, and each woman her own husband. The husband should give to his wife what is to her, and likewise the wife to her husband. For the wife doesn't have authority over her own body, but the husband does. Likewise, the husband doesn't have authority over his own body, but the wife does. Do not deprave one another, except perhaps by agreement for a set time, to devote yourselves to prayer, and then come together again, so that Satan may not tempt you because of your lack of self-control. This I say by way of concession, not of command. I wish that all were as myself am, but each has particular gift from God, one having one kind and another a different kind. To the unmarried and the widows, I say that it is well for them to remain unmarried as I am. And together in verse 9, but if they are not practicing self-control, they should marry, for it is better to marry than to be aflame with passion. FAITAU wina wa Fionga Paia le Tua ngana fa Samoa. Mo mai le whenga inga fo. Korinito mta upu mua. Korinito mua. Alona mta upu fitu. O le ao Tatou ona FAITAU wheawa wa iai. Whai upu mua se ye whaangata mai i leiva. Korinito mua olona mata upu fitu. O le ao Tatou na FAITAU wheawa wa iai. Mai le whai upu mua e whaangata mai i le whai upu iwa. O a Fionga Paia a le Atua. A o mea na o tau TUSI mai ai. E le lei ona le tango se tangata i se whawhine. Aurora o whaitaanga, ia taitasi tane malanga lava. Ia taitasi fo le whawhine malanga lava tane. Ia avatu e le tane i le a vāre anga le lei e tatau wai. Ia whapea fo i le a vā i le tane. E le pule le a vā i lona lava tino, nā o le tane. Whapea fo i le tane, e le pule ia i lona lava tino, nā o le a vā. Aua nei whawhiti le tasi i le tasi. Se ia i longa lava lua te lotonga tasi ai ina yaso. Ina ia o lua whaasanga i le angpongi. Ma le tatalo. Ma ia toi whaatasi ane i le mea e tasi. Ina nei whaoso mai sa tani a te ulua. Ona ulua le la wā on sai. O le mea tu whaitaria o te whai atuai, e le se poroa inga. A o lo loto ia whaapea o nei tangata uma. Ai peitai, e taito tasi lava malana me alofa, e maua mai i le Atua, e tai tasi malona winga, o lea ma lea. Laure nei upu i tangata no fusua ma fine o si alato tane, e le leinga lato no fea e wa nei. Ma le whai upo iwa, Peitai a whai lato te la a ono. Ia whai poipo i lato, a wā e siri le whai poipo i lo le mu o le nao. Faamanatuga mai o le Atua i le FAITAU o na Fionga Paia.
Maia tu mau pe lava o lona vi inga e Faamanatuga. Faamanatuga lava. Amene. I le vai aso a toa lava nei le tā pena ina o i Tatou i le nganga Paia. Waia Faamanatuga ina mai ai le tāua o lana taita inga i lo Tatou ni ola. E tāua tena le Tatou olai i le Tulafono o le alofa ma le anga le leo le tua. A wawa whapaia ne le tua, lewa mawai e Tatou le Faia e sili atu lona tāua. O le vānu nofo ma le tua. Le vāna lata lea o lo tama Faia e pe Paulo, ina ia whaailoa atu I tangata o le kalesia I Korinito. Le tāua o le vāna lata o le whaasanga atu, ma le alo mai o le tua I la o lua vāna nofo. Ona whai mai lea o le manatu o le launga I le so, fe mai le matua o fesili Tulafono po le Faia. Tulafono po le Faia. Ona filifilia lea o le whai upo I lima e avea lea ma whaatonu whalau o le taita inga o le launga o le ni aso. Fe mai awane I whaafiti le tasi se I longa lava lua te lotonga tasi ai ina yaso. Ina ia o lua whaasanga le angapongi ma le talo. Mai ia toi whaatasi ane I le mea I tasi. Ina ne I whaaoso mai sa tani ate o lua. Onolo o lua le lava onsa. Ua masani ona tātou whaalongo I a whionga Paia le tua e winga I Tulafono. O Tulafono e se folo sa tuina atu I le tua I a mose. Ina ia ola I tangata o le tua I le vāna lata ma le tua. Atua I fo'i ma le vāna lata o tangata o le tasi I le tasi. Ma lea fo'i I le pui na mai ai o le amio tonu o le tua ma le tangata. Mai loa I le tangata le amio tonu o le tua. Ma whaai loa I le alo ese mai I ala se po o le angsala. Ioe o Tulafono e wha o lo fausiere I le vā o le tangata ma le tua. Le ono o lo fausiere I le vā o le tangata. Ma le tangata. Ai atu whaatasi o nā mea umalava, o le Tulafono lava lea I le ola tupu ai te tono o le anganga Paia o le tua. Tulafono sa tuina atu ia Israelu I la awosi taulanga o le tu esaina po le vala awina o I la atowe le tua I taulanga e whai o tapo inga te Tapuai I le tua. Sama vai ese mai e foi o Israelu I nu wha pau. Ina ia la towi loa o le tua mo Israelu, o Israelu foi mo le tua. Ai o le Tulafono o le whatino ino o le lofa tu noa o le tua. Mo tangata uma o le lalulangi. MANATU foi le Tulafono o le sapati malona Manuia. O mea e ai whae le tau. O le whengainga. Atua foi o le peritomina. Le ngata foi lea, o le tala whengai o le vānu nofo whaatasi ma le tua, e le tausia hina o ana poloinga. MANATU le Tulafono le sapati ia whapa ia ina. Ia tātou nofo whaatasi ai I le lofa ma le anga le leo le tua. Ai o le Tulafono ina ia taula ia I le loto o le tangata. Ma mawhau wai I le tangata. Ma lofa I le tangata I le tua. Sa whaala e awai Israelu e le tua. E tā pena iai le awhio mai o le Mesia. E whina ngaro lava le tua I saunga le mūma puipuia I tātou. Lana whanau. Ia maua le ola fia ma le ola mālolo ina. O le pipi I atu o le awhionga Paia e le tua I le tangata kerisiana. O le whaatasi mai fo'u lea o le alofa o le mea alofa o le Tulafono. Fe mai e alofa le mea alofa o le Tulafono. E whaatino ina lea I le nganga Paia I le vā whealo ai ma le tua. O lea na whetala I atua Iesu I tangata I utaia. O e na tali tonu I ate I a FAITAU te tu mau I la upu. O usa moni lava o tau. E ilo foi o tau le upu moni. E tu sa o loto foi o tau e le upu moni.
Pe o te whaaile nai e ka lesia I Korinito I le whaalave lave o tupu mai ai. Ua tele le whaai a Korinito I whafo atu o pā pui puia. Pā o le lofa. Pā o le ngang Paia. Ai ua siri atu ia te I lātou le whaamalia ina o le loto na I lo le whaamalia ina o le Tulafono le tua. Awa o le ala lava le nei o loo matua sau noa pe iai le nganga Paia I asau malava. O te a o ai, whaatonu fo lau I ate oi. I lau sāwalinga I laula. Ai fia Korinito ia mianga wha le fitau. Feusua inga le maalo fia ma le whapa ia ina. E manu nao I la toi te tala o wha poiponga ai wha sa o loto le tangata. E whai lava o le me pule ai oia. O le atua ia mi o tonu, o lana wala au fo'i o le alofa, o lona pai atu fo'i o le anga le lei, ina ia puia ma Faamanatu ia te oe. O te le tu ua le Tulafono ina ia e polonga ai. Ai o se whiosoa soane ia te oe, e taita inhai o le wala. O le atua fo'i ia mi o tonu lava I le alofa ma le anga le lei. Sea a whisilingia se tangata tari tonu I le atua, lona matalasi ma le matangofie. Korinito, ua lato whisili I le atua. Whatonu wina o lato whisili I le TUSI o le nei TUSI I a Paulo. Ua tuu le ana le Tulafono, ai uso whai le tangata na au Maia ia te I lato le leo o le Tulafono. E wha pefeo na mato whai o le nei mea. E wha pefeo le ale au wala mato te tatala ai o mafutanga. Fe mai le upo Paulo ia te I lato. I le soifuanga o le lalolangi nei Korinito. O loo tumu I faitaanga ma mionga le FAITAU. A whai o loo loto lea e te vaai I fafo I pāpui pui o le ngang Paia. Tā lofa. I le sila whanga le tua ia te oe. O mena nei uma sa whapaia ina ma papatiso ina ma whaataunu ina I le suafa o le tua. Ai se a ua o tō mana na oai se Tulafono fau. O te le avatu ia te AUTU se Tulafono fau. Ai o te Faamanatu ia te AUTU. Le Tulafono mai o le amatanga se ia o mai lava I le so. Fefe iai aua e te talaina. E te le mawhai ora e te talaina. Faamanatu le Paulo ia te ilatou. Ai se ara e whina ngaro malia I ave ese le Faia na whausia e le atua molo wala. Le Faia o le Faamanuianga le atua na tuina atu I ate oe. O le Tulafono o le whina ngaro le atua ina ia Paia le tangata ma le whae poiponga. O le Faia o le whaatasi mai o le atua whanau mai le tamai titi. O le Faia le na ale tane malana ava. Au mai e le tua o tamaiti po le whanau I tātou te tausi I ai. Mai Korinito, le ai. A mai se tasi a wala. Mai Paulo, mai a te AUTU. O mari liu o tō tane. Mari liu fo I o tō ava. E pei o au nei e le ai se ava. Upune a Paulo. Ai o te tūmano si pea ona o le Tulafono ma le Faia. O mea lofa au mai e le tua. Ai o le mea lofa fo e tuina mai e le tua. E iai le tasi ana. E ese fo I le tasi. O le atua wa ia Faia le nei awala sili atu I le tangata. Feusua inga wa whae poipoina e le atua ma whapa ia ina. Wa de ese ai o wha so songa mai o le fili o le lalolangi nei. A o whafu atu o le whae poiponga. O I nā o loo iai le murilua. Faitaanga. Ma le tinga ina I le angsala. O le alofa I le atua ma lo loto Atua o lona winga. O le usi ta I le atua ma whaanongo I lona whaamaoni. O tofta fonga ma whaingatā e o mai pe lava. Ai auru fia lo tātou ni loto I le lofa tu noa o le tua. Ai se a tātou te whātau te te atu ai I lo tātou tama.
Ai avean e kalesia Korinito mala e toi whapapula mai ai ia te I Tatou. Au le tā ua Atua lava o le tautalanga le a Paulo polan TUSI. O le vā o le tangata soifua ma le angang Paia. Tatou te alu atu I aluane o tala mai fo I atu. A whi mai Paulo e tū mau pe lava le mea alofa sili o le angang Paia. O lana whau unga I lana tangata whau. E oti lava le tangata ma le whau unga le angang Paia. O whea o le a tātou sa ili ai I se Tulafono. O le whesili tele le nā o lo uru ina I tono le tusi FAITAU le ni asu. Watu ua le atua sa Tatou o na wala au I ai Korinito I se tali. Ai ua oso whai. Pe oso whaia le MANATU ma le ngona o pau. E le tali mai la Paulo I ona le ngona. Ai na tali mai Paulo I lona loto o le alofa. I le vaai I le nganga Paia ma le ngā ruenga le atua. O le tali fia fia e whaapea. O le atua le alofa fua lava lea. A whai tātou te lei loa ola mo ia. Tātou wala au I le atua. Fe soa soani I lo tātou vai vai. Aua tātou te whapea ane whapea Ifo. O le aso lava e tasi e te tusa mea te Tapuai. Le ai. E fau le aso. Fau fau I le nganga o le tagata o whafo wina I le atua. Ai te pataula ia e I le atua I lona whina Ina ia maua e I tātou. Le tasi o le whiarofani. I le alofa I le nganga Paia. E tasi foi tau lava I tātou I le nganga Paia. I le atua lea. Ono Iesu Keriso. O le Tulafono po o le Faia. O le fisili le nā. A tali, o mea alofa ia a le atua I le tagata soifua. O mea alofa tātou te le isa ili I ai. Ai na whaia I le atua. Ona o lona alofa ma lona angarelei. Are we going to make a choice? Rules or relationship? Everyone is entitled for their own opinion. But the word of God is not an opinion. It's the true fact for all of us. It's truth. Saints, do not deprive one another. Meanings, don't do to others what you've been going through and you struggle with. But God Himself, He wants us to be safe and protected by His might. To be happy and have a healthy life. To prosper and succeed in everything we do. And to enjoy this life to the fullest of His love. We learn what happened in the church of believers in Corinthians. Corinth is one of the churches that was known for their praising, loving for God. But one day, when they realized the pagans are coming in more and more with their own merits and their own rules, they decided to twist God's rules around so they can satisfy their needs. But Paul reminds us what the Bible says to us today is fellowship with God. Are we going to lose our fellowship with God because of our own decision making? But Paul encouraged them to understand the value of living in God's presence, to be with the Holy Spirit at the same time as life is taking us to values of God. Jesus says, if you abide in my word or abide in me, I will abide also in you. It's a life lesson for us. Life application for all of us. To retool, to revisit, and to rethink. And perhaps to seek more God from the bottom of the pit.
dive into deep waters and to see where the wills of God in our lives. Rules are good. It's to protect us from doing things unnecessarily in our lives. But relationship hurts the most. When us decided to walk away from God, God never walked away from us. So why God is to blame? Why God is be the second person in everything that we do? Corinth went through the same problem. Faasifo fongo le tai afo. I know you feel God. God first in your life. And Paul's encouraging you today, continue on to go forward with your belief to God our Father, the one who sanctifies you for His grace. Before we leave today, I will leave you with these words. Loving God with all your heart means continually giving God love, praise, and gratitude as your Creator, Redeemer, and Provider. Loving God with all your heart means obeying God and trusting Him better than sacrifice. Most of all, cast your heart to Jesus Christ, whom died for you. Do not think I have come to abolish the law or remove the law from you, or even the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. Our relationship with God continues to live on. Is a light that shines in all of us. For with these words, may God bless you all. May God continue to shine His face upon you. In the name of Jesus. Amen. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you, Sifufungo, the Tulafono family, is faithful. Trust Him. He will do it. May God bless you all. In Jesus' name. Amen. Tatou viviatu ile tua ile pese o Sauniga. It's all right, my lady.
Ia o te manatu le nei tula o lea ua tulata le taua fiafi. Ia o le ngang whaafitai le sunga le FAITAU. Na Samuelu Matafep o avea ia whai mafunga tau moli o le nei whale whaasalalau ia sa whaipea. Ia whaamalu atu. I le paia foi o lau whaafunga Samoa. Ia i le tūlai ia le sunga i le tiakono taitai. I le o se tiakono to ina. Ia o le sunga i le tiakono taitai ia sangala. Ia o ia lea sa whaia ia le Tatou tāsanga. Ia ina ia au pea ona manino. Ia i pei ona tō lau atu le taimu sola. O le nei foi aso, o le aso e tāua le nei tūlangi ai maise o le nei e kālesia. Kālesia si fofonga o le taia o fou e whakasa UCC i Long Beach i Amerika nei. O le aso sa tatala aloa i ai ia mawhai ai Sauniga e pei ona maua ai ia le malu a le UCC i Long Beach ia ma o le sunga i le awao ia tuila epa whaafitai li o sua o ia lea sa avea mataitai a wā ia tausinga o le ngā luenga ia a whaatali ai ia le a tausanga ia pe asopo iai se soifua ma se ola ia e maua ai le taimi e whaapena o na osi ai le whengainga ma le sunga le FAITAU o tofia. Mea la le matuai le ngā whaafitai au le nei tūla ia e pe o na tōu si la fia o le awaunanga lava lea i le sifofonga o le tae au fōu e moli o atu i aso sa whaipea i te tonu i o tōu lawa a mawhioanga ia ai maise fo i o le whaafofonga i so e se tu e whai lea masao ia a wā le tala le leia le atua e pei o upu fola. Ia, sa mātou tala le nei tūla o no le so foi o le Faamanatuga ia o lea ua maea foi. O na sa whaatinoina lea i le UCC sa mātou au ai ai i le nei tai au ia a wā foi i le Faamanatuga o le aso sa whaipea e pei o na iai. Ia lo whangia le atua, whaasopo soifua lau sunga le FAITAU ma le palitua, maua sa ulo finangalo. Ia a wale au au nanga i pei o na masania ia whapena po i le sunga le au. Ia e pei fui ma le palitua o na o le nei aso ma le amatalia o le Sauniga sa whaafea ngai ai o ia ma le tala aloa ia. Ia o le nei e kālesia o le sifofonga o le tae au fōu e whakasa UCC i Long Beach nei. Ia le mese fōu le tiakono taitai, sunga ia le afionga ia sangala whaafitai a Manuia sangala whaitete manu ia whapena o na maua pēle soifua ia mese o whenga iai ma le ainga. Ia o la mātou tala le nei tūla ia Samuelu ia maua pele toa ia awaleanga ia tu mātou te talo ia manutele ina whasausaunga Samoa ia awale alo atu i le nāwa ia sofou au tātou tāpena pena atu ma le si ui o le nei tausanga. Ia manutele ina le soifua ma ia Manuia. Tatou whai u le talo ua whaafuataina, ma ua whātau a wina. Ma sa wari o le tangata sa le whātuatua ua whātuatua i la awhio. Wola fo i lo nanganga. Ua e lofangia fo o ia i le whaamangalonga. Ua e wala au fo i le ola le lei ma le soifua Manuia. Le tualo mātou tamapa ia. Whaafitai tele lava i lo alofa marawanga le lei. O le asi i tia le taulolo mātou nei sā. Ai o le ata pena atu le tualo mātou matai e, mo le vasa i le nei whai ngā malanga. Tatou ma oelo mātou matai e. A le suafo Iesu ke riso mātou te whapea tuai. Whawhitai tele lava ta mama i e Manuia. I ala i Faasifo atu e i whonga lau whana. Ona o Iesu ke riso. Amene.